Te Phukhel hi ka ngakchiat tein bawlung atu Denmark Denmark club ah ka chuih in atu ka lak mi vialte si. Mah cun mah pi hi naite ah CCDK tournament kan kal lio ah vei Team of the Year timi an ka pekmi si. Mah cun mah pi hi CCDK phone le best player an ka pekmi si. Mah cun atu naite ah Sweden Europe team tournament football in kan kal i best player an ka pekmi si. Mah cun mah pi hi vei best striker an ka pekmi si fawn. Keimah ka min cu Leng Biak Chin Sung ka si. Hika zungka ka pawng dirmi hi CCDK bawlung chuihnak ah siseh, Europe Chin i tonnak ah bawlung chuih lei ah best player a thiam cem a rak kan ngah piaktu si i amah he ton biaruahnak kan rak ngei lai. Tlangval Chan Hnin Lian a tawinak tein na konglam tawi le na nu na pa min na kan chim ta kho hnga ma? Oh, kan chim kho ko hna la. Kei ka min cu Chan Hnin Lian ka si. Ka nu le ka pa cu Tumzi le Chuan Hre din an auh. Kei ka chuan kei ka chuahnak cu Hriphi ah ka chuak. Atu Denmark ka ratnak hi kum hra leng hnu a si cang. Oh, si reng. Tampi kan i lawm. Ti si cun atu hi Denmark na umnak a sau cang ci ti. Denmark bawlung chuih hi ta zeitik kum zeizah na si in dah na rak i thok? Rak chuihnak. Oh, si. Atu bawlung chuih ka ot kha cu kum kum ruk kum sarih in ka thok. Kum sarih na si. Oh, kum sarih ka sin ka thok. Oh, si reng rak ngakchia tuk Oh, si. Atu lio bawlung na chuihnak club na umnak le na dirhmun a tawifiannak in na kan chim ta kho hnga ma? Oh, kan chim. Atu bawlung atu ka chuihnak cu Vade ah ka chuih atu Sama khan ka thial. A hlan lio ah khan cun Sunayus kan timi Super League ah club ah ka rak chuih le ama youth ongdom club ah ka rak chuih le atu cu keimah kha ka siang ka di tikah khan ka nu le ka pa sinah khan inn ah ka chiat le atu Vade ah ka chuih. Ah, ti si cu atu Vade na chuihnak cu ta zei bantuk dirhmun dah si i zei bantuk a si timi kha na kan fianh ta kho hnga ma? Atu Vade kha cu ama club kha a sang tuk cu si lo. Sinain Denmark ah cun a sang ngai ve ko. Atu Denmark ah kan neimi ahcun club ahcun level ahcun vei Super League a um ahcun vei first division an timi a um ahcun and second division an timi a um. Mah khan a vui thumnak ah khan atu keimah ka chuih lio si. Oh, si Mah cu cu na chuihmi cun te mah cu na chuihnak dirhmun cun ti mah na sang deuh kai kho cu kai kho dirhmun kha phan na zei bantuk level tiang kha dah na phak khawh mi a si hnga? Oh, atu keimah ka duh ning ahcun atu Super League ke atu Denmark atu a sang bikmi ma level ah khin zengtila atu kum li ah khan cun chuih khawh ding khan kaa zuam. Sinain atu calling timi an division nih khan kan sinah na chuih kho la ma ti khan sama khan an ka rak hal le keimah nih khan ka chuih kho lo tin ka ti hna. A ruang cu atu zengtila ka siang ka di ka di tikah khan ka nu le ka pa inn ah khan ka chial tikah khan calling ka ca hlat tuk le va de kha nei ruangah khan va de ah khan ka chuih. Si umkalnak zong a hlat tuk ruangah si la cu ti. Bawlung chuih thiammi pakhat dirhmun ni si tikah ti vawlei cung bawlung chuih thiammi lakah han te ahodah a thiam bik ko tin na uar hlei khun mi te a um hnga na kan chim kho hnga ma? Oh, a um sa um. Atu cu keimah ka uar mi cu a ual zong khi ka ual tuk lo sinain atu vawlei cung ah cun a thiam bik ahcun atu Lionel Messi an timi kha keimah cu a thiam bik mi ah ka hmuh. Asinain keimah atu bawlung chuih ka ual mi kha cu Coutinho an timi si a min cu Brazil lei in rami si atu Liverpool ah chuihmi si. Zeiruang a ruang cu amah zong kha a tung zong kha kan tung zong kha a ring ti la chan pa kan pumrua kal ding zong kha an lo a lo ruang ah khan. Mah ruang khan na uar te. Ti si cu atu kha Messi ka uar bik na ti le Messi na uar bik nak te cu a thiam nak te ma si la zei bantuk tactic a hman mi te kha dah na uar bik nak si? Messi ka uar nak cu zeng ti la bawlung a chuih ah khin mi zong nih vitluk hman khin an khon zong ah khin zeng ti la thinhunnak nei bel lo. Ani cu a zia tha tuk. A zia tha tuk ruangah khan ka ual mi si. Okay. Ti si cu atu na chim duhnak cu bawlung chih hi thiamnak lawng si lo in zia te zong siseh ziaza hrim rak ṭhat a hau na ti duhnak si la ti. Si. Ṭha tuk kan i lawm. Ti si cu atu cu Laimi na Laimi sin na chuihnak kong van hal ning law nai ah khan CCDK Denmark nih kum thum vui dennak vi kha an tuahmi puai ah bawlung chuih ah khan best player na ngah ti thawng kan theih ma kha na ngahmi kha te zei ruang bik ah khan ka ngah timi khi a dang a thiammi tampi lakah zei bantuk te ka tuahmi ah hin ka ngah ko na timi te um ma? A ruang keimah ka zum ning ahcun zengtila semi final bantuk goal zengtila important khi zengtila cu a vik timi khi bantuk ah khin ka goal mi khi ma ma ruang ah khin a ruang cu si rua tin ka hmuh. Okay. Si cun mah best player a thiam bik mi timi na min an van au lio te bak ah khan zeitindah na feeling zeitindah na thinlung te a chuak mi te kha na kan chim ta ko hnga ma? A chuak mi cu zengtila ka nuam tuk ka nuam tuk. A ruang cu zengtila bawlung chuih kha ka ual tuk ve tikah khan Denmark Laimi sin hna khan best player hna ka hmuh khawh ruangah khan zengtila ka feeling kha cu ka nuam tuk. Si atu cu Denmark chung lawng ah si lo in ti. Kum hnih dan ah vikhat kan tuahmi Lai Europe ummi Laimi vialte tonnak ah khan bawlung chuihnak tu kum zong kha kan tuah Sweden ah khan makha zong ah khan best player he hmaikal a thiam bik he na ngah ti thawng kan theih makha makha na min an van au lio te bak ah khan ti zeitluk in dah na feeling na thinlung a rami te kha na kan chim ta kho hnga ma? Oh, chim kho. Vei Europe i best player ti na ngah ti bia ka min ka theih ah khan cun zengtila Denmark i zengtila ka ngah mi nak khan cun zengtila ka feeling kha aa nuam deuhdeuh. Zeirong ti ahcun atu kha cu Europe si tikah khan kanmah Laimi kha kan tam tuk fawn cu mu Europe ahcun mah rong khan mah ka hna i best play hna kha ka ngah ruangah khan zengtila ka nuam tuk ko. Atu cu bawlung chuih lei kong cu mah vial ka van si selaw ti. Rawl hna hin ta zei bantuk rawl dah na uar bik? Ka uar bik mi rawl cu vei si Denmark nih an timi cu pesto sauce an ti. Si, Mah pi cu thaw tuk. Ti si cun bawlung chuih thiam pakhat na si tikah ti Denmark lawng ah si lo in ti Europe Laimi lak zongah bawlung chuih thiam bik dirhmun in na dil tikah nangmah an uartu nangmah an ṭanhtu sinah lawmhnak biachim na duhmi um cun rak kan chim piak ta law. A pakhatnak ah kai lawm ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah atu hmailei atu bawlung lei siseh ka kelnak zongah atu kai timhmi kha zingtila keimah lawng nih cun keimah lawng cun a zat lo ruangah khan amah mipi zong nih khan thazaang kha rak ka pe chinchin ve hna seh ti chim ka duh. Mah cun Pathian sin zongah thlacam kha rak ka bawm u ti kha. Si cun na caan tampi pek in biaruahnak na kan ngeih caan tampi kan i lawm. Okay, zong ka lawm ve.